Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, di video kali ini kita akan memperbaiki motor pen untuk AC rumah atau motor pen indoor dengan kendala ini suaranya berisik. Nah, kita bisa lihat di sini ini untuk rangkaiannya. Untuk putaran ini ke sebelah kiri sini. Nah, di sini kita akan memperbaikinya karena untuk suaranya itu kasar, ngorok. Kita akan coba dulu, kita nyalakan. Ini untuk kapasitor, kita gunakan kapasitor 0,9 mikro. Sama kayak ini, 0,9 mikro. Nah, kita bisa lihat di sini untuk putarannya ini agak goyang. Pokoknya kalau lihat ini agak goyang, kalau lihat sekilas dari video emang tidak terlalu goyang. Tapi kalau lihat secara langsung ini goyang dan putarannya di sini agak ngorok. Nah, dengarkan ini. Nah, di sini kalau misalnya ada beban untuk ada kipasnya, kipas indoor, ini pasti suaranya akan bergetar kencang, ngorok. Nah, di sini kita akan coba untuk membongkarnya. Cara membongkarnya seperti ini, kita ketuk. Nah, ini udah keluar. Dan ternyata di sini untuk bearingnya udah lepas. Bearingnya lepas di dalam. Nah, ini untuk bearingnya di dalam. Bearing satu udah lepas, kemudian untuk ini juga udah habis untuk asnya. Untuk bearingnya juga kita lihat. Nah, kita bisa lihat di sini nih. Untuk ininya udah lepas. Nah, jadi untuk asnya ini udah kekikis. Nah, kita bisa lihat nih di sini nih, antara yang ujung ini sama yang ini beda. Nah, bisa lihat nih. Nah, ini nih. Nah, jadi ini udah kekikis, jadi suaranya itu ngorok. Kemudian untuk posisi putaran ini agak goyang. Soalnya ini udah tidak ngeplas, udah tidak ngepas nih, bisa lihat nih. Nah, jadi ini kalau ada putaran, ada beban, ini pasti akan mengeluarkan suara ngorok. Dan kalau kalian punya, teman-teman punya, ini bisa diganti dengan yang sama kayak ini. Untuk yang setengah PK AC-nya, indoornya setengah PK, ini akan sama ininya nih, rotari ininya nih, apa ini namanya lah. Dan di sini kita akan coba menggantinya. Di sini sebenarnya ada, saya punya, cuman ini kayaknya untuk yang 2 PK atau 1 PK ini nih bekasnya nih. Ini udah saya bongkar karena saya mau diganti juga sama yang ini, yang bekas ini. Ini tadinya kan kayak gini nempel, saya buka. Nah, di sini kita akan coba juga untuk menggantinya. Karena ini juga kepanjangan dari segi penghalang ini. Nah, ini nih. Ini kepanjangan. Nah,
bisa lihat kalau ini juga gede, ini gede juga. Ini enggak tahu untuk berapa PK ini, mungkin untuk 2 PK-an atau 1 PK, saya enggak tahu. Nah, ini terlalu panjang. Jadi kalau misalnya kayak gini, ini kita ngukurnya sama dengan yang atas saja. Nah, kalau sama yang atas, nah seperti ini jadinya nih. Nah, jadi ada kepanjangan, ini kepanjangan nih. Yang bawah ini kepanjangan. Jadi kita potong untuk bagian ini segini aja nih. Kita ntar bikin lagi untuk dudukan sepinya ini. Untuk dudukan sepi ini kita bikin lagi. Jadi kita potong dulu untuk bagian ini. Oh ya, dan untuk ngebuka ini caranya seperti ini. Ini kita buka dulu nih, sepi ini kita buka, yang ini aja. Nah, jadi seperti ini nih. Ini udah kebuka. Ini udah kebuka, ya masukin untuk yang ini nih. Baru ini kita masukin. Dan di sini kita lihat dulu untuk kepanjangannya. Nah, ini panjangnya itu berbeda seperti ini. Nah, ini. Ini terserah kita ya, mau kita potong ini ngikutin yang ini atau kita bikin lagi untuk jalur buat sepi ini di atas ini. Misalnya ini dirubah di sebelah sini, jadinya di atas ini, itu bisa juga. Kita bisa lihat nih, cuman perbedaannya sedikit. Nah, di sini kita akan potong aja untuk bagian ujungnya. Untuk bagian ujung ini kita potong segini, terus dibikin lagi jalur di sini, ikutin gede panjangnya ini nih. Nah, ini kan beda nih panjangnya nih, tuh beda sedikit. Nah, panjangnya beda sedikit. Kita potong aja ntar ini, terusan ini dipotong, terusan robah sebelah sini jadinya. Nah, jadi ini udah beres. Nah, ini yang tadi dirobah. Nah, kita bisa lihat nih untuk gurindahnya seperti ini. Ini kalau lebih bagus itu ke tukang bubut biar ininya rata, potongan ininya nih. Nah, rata seperti ini. Karena ini pakai gurinda, saya jadi seperti ini. Nah, jadi lihat di sini ada perbedaan. Ada perbedaannya tuh. Tapi gak apa-apa, mudah-mudahan bagus. Kita akan coba, ini bagus nggak sih? Ini bagus lumayan. Kita coba dulu untuk bagian ini, kita pasang dulu kayak tadi. Oh, ini pasang dulu nih untuk ini. Nah, ini. Nah, untuk masukinnya kalau punya presan itu lebih enak di press ini. Lebih enak di press. Jadi supaya enggak ini lebih enak, tapi kalau kita gak punya,
ya mungkin secaranya gini. Jadi untuk cara ngepresnya seperti ini. Kalau saya ini presan untuk presan selang AC mobil. Jadi seperti ini nih. Sedikit dulu segini, ntar kalau misalnya kurang kita press lagi. Kita akan coba dulu. Nah ini udah saya pasang untuk bearingnya. Kita bisa lihat nih, ini yang tadi kita robah. Nah dari segi ininya beda nih, dari segi, nah ini yang orisinilnya. Nah dari segi ini juga bisa kelihatan. Dari segi dudukan sepinya ini rata. Nah, kalau ini bekas gurinda, nah ada bekas gurinda nih, beda. Nah kemudian kita pasang, nah seperti ini. Kemudian kita coba. Nah sekarang untuk suaranya ini udah tidak ada, udah halus, dari putarannya juga udah berbeda, tidak goyang seperti tadi. Nah kita bisa nih lihat, dengar nih untuk itunya, suaranya. Nah gak terlalu ada suara kasar. Nah jadi itulah tutorial cara memperbaiki fan indoor yang ngorok. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.